Hello, hello, hello. Live tom khawng khah dih ni guai. Thu le la tuamtuam kikum dih ni. Mawtaw hawl kawm in ah. Pawlkhat tenah zukham, a zukham uh ciangin ah Facebook khawng pan ut ut in ah ciakciak, ahih kei leh zasan kawlsing khawng peuh kuang nih nih khawng a beih khit uh ciang, ngaikua khawng khit ciangin ah, zu khawng a kham khit khawng uh te minam vai a tuamtuam thu le la khawng online ah kiciakciak thei mawk in ah, tuni bel tua dante pawl in ah hong hih sawm het keng in ah, tangthu tuanthu te khawng mah a man mah gen leng ut hang hi. Facebook zong 2000 le Malaysia pan 2012 khawng a, 12 khawng a kizang, tu dong ciang bangmah thuman lo le thu kitok nawi khawng kigen, genna kinei nai het lo tuni pen. Ka khatvei zatna hi in ah. A Zomite thutak, thutak mah kikum ni ei guai. Zukham khit khawng ciang a, zu khawng bia khawng i dawn khit khawng ciang i ut ut teng gen a, online khawng pan a thu i ut bangbang i pawnna hang i minam sung kitok lawi, i mipil i misiamten zong bangmah pau ngam, pau khia ngam nawn lo, thuman thutak zong gen ngam nawn lo. Ahih teh ei teng khawng mah i kikup tohtoh ding thupi ei guai. Tamvei gak lai ni guai. Kah dih vo guai. Kah dih vo, thu namtui tangthu tuanthu i pianzia pen i gen kei leh Doctor Gin Khan Khual in ah mipil kicite in ah thuman loin zuau phawk thei hi. Mihaite in ah thuman zaw a, bang hang hiam cih leh mihaite in ah amau in ah sinna dang nei lo ahih manin a muh lian uh, a hi lian, a man lian gen in ah thuman zaw uh hi. Mipilte in ahih leh mi a khem zawh nading un ah thu tuamtuam, la tuamtuam tawh mi a khem nading un a zuau phawk hi a cih mah bangin ah tuni kong gente ei mipil misiam i hih loh hangin ah a man kan, a man taktak thute, i muh thu, i tuah thute mah gen to nuam zaw hang ei guai. Bangbang leh i minam sung tu laitak khat lawh napi hong tung tawh kibang in ah i gen nop thu i bulphuh in ah, zu kham khit khawng ciang a ciak lialua in ut peuhpeuh, tangthu focus nei khol lo, ei hoihsak peuh tawh i gen ngeingai hangin i minam sungah kikhenna piang peuhmah in ah Tedim, Falam, Khalkha cih kong bulphuh nopna pen November in hong teptehna Tedim, Falam, Halkha mah hong ciamteh in. Ahi zongin ah tua Tedim, Falam, Halkha cih a kiciamteh sungah minam tuamtuam om i hihna pen kei bek hi lo in ah mi khempeuh in i theih hi in ah. Ahi zongin ah Tedim, Falam, Halkha hi teng kua hampha, kua thupha sang a, kuate hamsia sa ka hiam cih leh tuni in ah a hamsia khuapi nih hong gen nuam ing. A hampha khuapi khat ahih leh Khalkha hampha mahmah hi. Hampha ka sakna sungah Khalkha a kici sungah pen ei dan mah bangin ah Mara, Thantlang bang hi leh Mara cih bang, Senthang, Lautu, Zophei cih bang mah na om uh in. Ahi hangin ah tuate in ah khatvei mah zong kei Khalkha hi keng, Senthang hi keng, Zomi hi keng, ahi kei, sorry, Laimi hi keng cih dan in ah Khalkha pen langpanna le, bangci dia, a sim a tham a do nopna pen tuate nei ngei lo in ah Khalkha pen hampha mahmah in ah Khalkha ci-in lo ziau leu zong amau pen nam khat a pai thei hi. Tua pen amau hamphatna mahmahna hi. Tuate Falam zong hamsia ka sa hi. Falam le Tedim pen hamsia hi. Falam zong tu laitak dinmun, Falam lianmang pen amau Falam kici, Falam khuapi sungah mi umte pen 12 bang. Falamte bang ahih leh Ngawn, Khualsim, Laizo, Tapung, Hualgo, Zangiak cih bang na om hi in ah, amau zong hamsia mahmah in ah tu laitak Zangiakte le Hualngote in ah Falam cih pen na langdo peuhmah hi. Tua ahih manin ah ei Tedim ci-a, Tedim Chin ahih kei leh a Zomi zaw deuh cihte sungah zong a min lo nawn kei ni in ah, a Tedim simhuat ngiungiau, ahih kei leh a Zomi a zadah namke pen ki-um gige hi in ah, a min pen lo kei ning. Bang hang hiam cih leh no le no kithei dingin hong lam-en ing. A Tedim kum 30 le kum 6 sung ka khualzinna ah ka top ciangciang ah tuni ciangin ah khat veivei ciangin ah no Zomi maw, ahih kei leh Tedim maw a kicih ciangin ah ka biltangin tampi takin ko Tedim hi lo, ahih kei leh Zomi hi lo ci-a a dawnkikna tampi tak za ing in. Hi in ah i Tedim khuapi sungah a um namkete Tedim mahmah hamsia hi. Falamte zong hamsia hi. Khalkhate hi leh tu laitak bangin ah amau pen kua man langpan dek suai lo hi. Langpan dek suai lo hi. Tua pen Khalkha khuapi hamphatna, Tedim khuapi le Falam khuapi pen a hamsiatna nambat khat hong gen nuam hi ing. Zomi tawh kisai pen tu laitakin ah tualngal khawng hong kihih pen i tel ding pen ka deih ah bang hiam cih leh, i pu i pate in ah Chin Hill kici, Chin Hill pen a taktakin ah i tawngpaite pen kihel dek nai lo hi. I tawngpaite hong kihel ma in ah Chin Hill District pen Tedim, Falam, Khalkha hih teng thu kigen loin Chin State thu kigen thei lo hi. Tua mah bangin ah kuamah a ki-uk zong om tuan lo hi. Tua lai-in i pu i pate ci mai leng, Tedim Tonzang ah Pu Suk Tete, Pu Khan Thuam Khang a pan kipan Kam Hau, Hau Cin Khupte, Pum Za Mangte, tua banga pai in ah, tua mah bangin ah Falamte zong, Pu Thang Cin Lian, Con Bikte amau bawngin na om in ah, Khalkhate zong amau pen Za Thangte in ah Khalkha na uk hi. Thantlang pen Cinzah behte inah na uk hi. Tua mah bangin na ukpi kinei to ciat inah, a pai toto, a pai toto, kuamah Falam zong Tedim uk lo, Tedim zong Khalkha ki-uk lo, ei aitek, ei bawngtek a kipai to. Hong pai toto, hong pai toto inah Panglong Chachoh ciang zong, a min vawh in gen mai leng amau a dinginah, Khalkhate a dinginah Pu Kiau Mang hi a, Falamte a dingin Pu Rul Mung hi. Ei tu laitaka Zomi a kici diakte a dinginah Tedim Kusa hi kei leh Tonzang Kusa dinginah Pu Thawng Za Khup hi. Hih teng i kigen toh tak cianginah tu laitakinah tua danah a pai toto ei manah Khalkhate inah tu laitaka hong do theih nading um lo, a nuai vua zong lut nading um lo. Inah i pu i paten pen ngal thum na nei hi. Nidangin tangthu um hi. Tua gal sung thum sungah kuate hiam cihleh Meitei gal, Pawi gal, Lusei gal kici tua um hi. Ahi hanginah a lauhuai penpen i tuahkhak thu pen, Pawi gal mah a lauhuai penin na gen uh hi. Meitei gal ahileh Pu Kam Hau khan hun lai ahih maninah lelh hun kinei ngei khol lo. Zawh hun vive hi zaw hi. Ahi zongin Pawi gal i cih pen tua lai i Pawite pen a taktakin Falam Pawite hinah tu laitaka Khalkha Pawite hi khol lo hi. Pawite i cih pen amau teng a kibangmang hinah. In tu laitak liana Pawite bel Khalkha Pawite, nidanga Pawite pen Falam Pawite hi cih pen zong kitheisak nuam hang. Tua ahih maninah ukpi mangpi a kinei to ciat, tua banga mun le mual a kinei to ciat pen tuhun khawng ciang ka Chin ram hi cia uknopna lungsim khawng tawh Zomite hong kikhem zawhna pen ei khangthakten pen bel i ngaihsut ding kisam mahmah hi. Ei bang bel hong siang gen mahmah ning enah, ei nidanginah Guite innpipa Pu Ngo Khua Thang Mualpi paninah a paikhiat khit cianginah Meitei mangten na man inah a galkap 700 hiam 300 hiam tawh na man inah bang na ci hiam cihleh Kam Hau sim ding hiang, tua lai Kam Hau kici pen ei i vekpi a hi lel hiang. Kam Hau tu laitak Zomi i cih pen nina Kam Hau people ai kei le Kam Hau mite ci-in Kam Hau sim ding hi hang. Nang hong makai in a cih ciangin a Pu Guite innpipa Pu Ngo Khua Thang in bang na ci hiam cihleh, aw, ka sanggam ka minampihte sim ngei kei ning ci ahi ve. I tel dinga hih lai munsan a bang uh hiam cihleh, ei hi leng ei teng mah kinuai, ei teng mah mi i sum pek khat pek nih tawh piakzawhna khawng tawh ei ki-um pahpah kha hiang. Tua pen pilhuai mahmah ta hi. Guite innpipan bang na ci hiam cihleh, ken ka minamte ka sim kei ding hi cinah a man sihna suak hi. Tua lai munsanah a taktakin tua lai inah suakta nuam ziau inah Kam Haute hong simsuk ziau hileh amah suakta ding ahi ve. A taktakin Guite innpite bang pen Sukte tawh a kilem lo ahi ve maw? A kilem loh hanginah unau khat i kilem loh hanginah tua banginah minam beisak nopna hong tun tak cianginah Guite innpipan tua bang lungsim na nei hi. Tua bangte tuhun ciang khangthakte in i phawk kik ding kisam hi. Tua pen tu laitak ka etkak nop bang hiam cihleh, CNA, CNF i cih pen tu lai khangthakte in theih ban lo ding. Kei zong ka neu lai inah, kei zong theih ban ciangciang inah, ka khua uh a hausapa inah CNA te hong pai ding hi, tua lai in pen sang naupang kici inah, en zong kithei lo, nitak nai 5 hong hileh kongkalh zun zong kisa ngam lo, tua tak ciah Saizang hausapa kithat hi cih khawng neu thumang mawh piana hong kigen e maw? Lau cih taka kilau. Lau cih taka kilau inah tua a taktakin hih CNA te khemsa a i um pen lamdang hong sa hi, Zomite pen. A taktakinah pawlkhat ten ZRA support te pen Kawlpau Mangpau thei lo teng mihai teng hong ci uh cin. Ahi hangin tunin kong gen nup pen no a pilpipi hi, college khawng a manpipi in bang hanginah CNA te khem khawng khemsa um bilbel na hi uh hiam? ZRA cih pen Pasian in a sikhan dinga Pasian hong piak national level a kipai hi inah, namke mawkmawk hi zenzen loin, 1953 a Zomi Baptist Convention SD Hau Go i hong patkhiat pen Pasian in i minam ni hong piak pen tua dop phah a a umte hi hang. Hih dan a kiphuak tawm ziau thei lo hi. Tua ciangin ah Pu Cin Sian Thang in ah a sih dong mah ZNC hong sihpih in ah Zomite in pen tua i dop phah ding, tangthu ding, ko tua lai tua dan hi khin ung ci a, a kigen ding um a cia bangmah la um peuhmah lo hi. Tua cia piling ci napi in CNA te khemsa khawng a a um laite pen na pilna uh koi ciang hiam? Na pilna uh koi ciang hiam? Tua pen hong kiphawk leu cin. Siang gen mahmah leng CNA te tawh kisai pen kong gen nop a, ko lam bel thahna suak kei ung, Mualbem, Vangteh, ai kei le Phun-um, Zung, Laibung, Tuisau, Thuklai, Khuathak cih khawng, Limkhai cih khawng in pen amau i thahna lian thuak lo i hih manin ah zong kilaina lo vengvang lo hi. A yang kong gen nop in ah, hua Zangdung kuamah, Ciaudung kuamah ciang i mipih sapih Zomite in nak thuak lo mahmah, na sa mahmah uh ahi ciangin ah, en i suak kei zong tua a thuakna uh pen en teptehpih ding hi hang, theihpih ding hi hang, ken thuak kei ta hang ci se lo dingin ah, a taktakin ah Mizo gam khawng pai leu cin thei pan dingin ah, inn a kualcip nei uh ci a thei lo nei lel man uh hi in ah, tuate khawng hong kidawm leu cin ut hang. Tua ahih manin ah pawlkhat in bang ci lai hiam cih leh, tua nidang pek a hun beisa khawngte maisak hun hi. Tua tak ciangin ah tua lai-a CNA te pen tu lai-a te hi lo hi, tu lai khangthakte bek hi, bangmah thei nawn lo hi ci hi. Hong gen ding hi. Tu lai-a CNA thautawite pen khangthakte hi mah hi. Aia a policy le a vaihawm pen hih Khalkhate nidang a a policy lui mah uh a zang lai ahih manin ah amau tupna a target uh kikhel ngei lo hi cih pen khangthakte in tel leu cin hong deih mahmah. Tu-in ah Zomite khat lawh hun peuhmah ta hi in ah, Zogam khua khat panin galkap ZRA ah nih ta peuhmah i lut kei leh, nidang lai-a ei le ei ki-uk cia, ukpi tuamtuam hong uk, ko lam bang le Pu Za Pau, Mualbem innpite, Saizang innpi, Ngamngai innpi, Tuithang bang hi leh Pu Thang Kam cihte khawng a tuamtuam a ki-um pen, tu-in ah hih Za Thangte, Cinzahte khawng i uk a um ut ding na hi uh hiam cih khawng hong ngaihsun pha leu cin ut mahmah ing kei bangin maw. In maisakna zong gen leng maisak dan a tuam um hi. No CNA tenah na zi khawng uh hong buansak, na u na nau, na hausapa uh, na sawma khat khawng hong laksakte uh cianga maisak ding ci se napi-in bang hangin tua ZRA tenah unau khat hihna tawh mailam tua bang teng piang ding a lametna uh tawh hong tawsatna uh sial meilet a lenin maisak nuam loin len cipin tua dan tua dan hong hih uh na ci uh pen hihte khawng maw kimaisak na man le ai kei le kitepteh na man hi khol lo hi ei guai. Dena kong gen daninah uk guite innpipa Ngo Khua Thang lungsim i neih ding thupi ve tu laitak. Bishop Lian Khen Thang inah ute naute aw, ei kilem lohna pen mite nah a met hong dok hi a cih tua hi lalai ve. Zogam sungah hih zahta inah sial inah sial ek cil bang, lopa cil bang hong kicil, hih zahta hong kicilna pen kuamah dang hang hi lo lel inah Zomi sung mah ah, Zomi hi keng, ken Zo, kei zong Zomi hi peuh ci pongmawk. Ahi hangah na lungsim taktak uh a Zomi peuh a za nuam vet lo minam keu mi ve, minam sungah hong gen leng lah ko zong Zomi hi ung. Ahi kei leh a policy a deih lo hi ung, Zomi a kideih lo hi lo a, naivuan phaw a deih lo hi ung ci na paulap ding uh om toto mai e. Paulap ding khawng zong le om toto mai e. Ahi hang Pasian in tua na paulap uh deih lo ahi cianga Pasian in tuisian ngasian a hong siangsak nuam a, hong telsitsetsak nuam a, hong kilangsak nuam a hong pai toto ei ve. I minam khawng maw, kuate in a sih dong pang dinga, kuate in a sipuazi dan a hih ding cih khawng hong kilangsak nuam a, hong heuhsiang nuam ahi ve. Nambat khat hong en leng kuate bang ci hi cin, ZBC GS a kituh ding lai-in Dr. Ngin Khan Khual khawng ko ngeingai i minsiatsak hangin ah A taktak in ah Dr. Ngin Khan Khual hi masa lo in ah Pu Hang Khan Lian uh hong nusiasa Sia Ci Cin ahi ve. GS tuh dingah England pan hong ciah ahi ve maw. Ahi hangin ah kamsiatna tawh ci ding hiam, hong ngah loh ciang amah a ZBCM ah la pawm nawn lo, koi lam tung hiam kitel, koi lam mang hiam kitel nawn lo, tuate pawl pen i tel ding hi pah. Tua sungah me kitelna ah ei Zomi a kici deuh sung panin ah association nih in ah me hong pia lo, tua association te bel a min hong gen leng bel amau le amau kisuang in teh thei sitset ding tun zong maw. Tua bang na i minam sungah a Tedim ahi kei leh a Zomi a deih ngiat lo pen i minam keh sungah um den e ei pen. Tua hi in ah, tua tak ciangin ah nidang ah minam kuate in it a, kuate in ah a pilna a siamna minam ading zang cih i tel nop leh khat hong etkak ziau ning ei. Pu Hang Khan Lian pen, Singapore a Pu Hang Khan Lian pen na theih nop uh leh nidang in ah Zomite aksipi khat dingin ah a kingaihsun hi. Ahi hangin ah NLD election hong lut in ah NLD panin ah parliament hong kah thei lo, aana teng hong om takteh aman a minam sangin ah a party hong thupi ngaihsutsak zaw ahih teh hihte pawl pen kitel pah lel hi. Pasian in tua dan a hih pan minam it tak hiam, it tak lo hiam ci-a hong khen nadingah a hun hong gelsak e. Tua bang dan a a om hi. Pu Cin Sian Thang naingan zi siam lo, NLD beel ziau hen la hi leh zathu lianpipi ngah ding khawng ci-in ah i mawhsak pongmawk si dektak liangin ah tua bangin ah a pilna a siamna sit loin minam adingin tua bangin keutakin hong um kei leh i beimang kei maw, tu laitak i beimang kei maw. Amah mi danin ah ama gilpi ding le party lianzawhna le minam awlmawh lo hi leh LLB voih pen Manglai le Kawllai tawh nih vei double a ngah pa hi in ah, pausiat lo bel namdangte lakah bel ama pilna ciang tawh bel panmun ngah lo ding e. Na cih dan un ah NLD khawng a va lut hen aw, zathu ngah mah lo dia. Ahi hang aman amah minam adinga a nuntakna naingan zi sem minam a vei peuhmah bel hau ngei lo, zawngtek e. Zawngtek e, tua in hong lak e. Kuate danin ah party lian khawng beel ziau hen la, ka ngah theih ding ahih nak leh ci ziau, i nuntakna ci leh ang bel kihau ding, i iltui ding e. Ahi hang Cin Sian Thang bangin na tangthu hong kikan lo ding. Tu ciangciang pen Pu Cin Sian Thang le Dr. Do Kham cih lo a Zomite aksipi ding taktak um lo, kipau ngam lo. Tua bang dan i minam sungah hih pen khatlawhna i neih ding, a diakin ah minam makai le minam khatlawhna ei a diakin ah Tedim ngam sung, Tedim kual lam teng kipilsak phadeuh, kiteisak phadeuh. Ahi khuata lam khawng pana hong hih ciang amau Zogam hong it mahmah, Tedim khuapi it mahmah in a sep ding ciang amau sem in, en a ngah ding ciang ngah nuam in, bangmah zong sem khin nuam lo. Minam makai ci Tedim tualsuakte zong tam het lo hi, i kidop ding maw. Tua bang dan hi in ah Zomi a kipumkhat beek ni, Zomi cih pen a taktakin ah nang hi ing ci lecin, ahi hi a kidai sehseh kul se lo. Nang le nang kidai seh pongmawk in, min hong cih ciang lah Zomi a sit deuh, a tuh deuh umsak, Zomi pen Zomi a kideih lo hi kei, a sit deuh a tuh deuh a um a ni khawng ci mawh paulap ding na zonzon uh pen no le no pen a kilakhia nei ve ua. A taktak a hong gen ding hi leng pen, kei pen ka beh pen hong gen leng no pen Zomi sit lo ci ding na ve ua. Ahi hang Zomi pen na pom nak leh, minam cih pen nang na pom nak leh nang a dinga na minam hi lel. A sit a tuh cih om se lo. Na ngei na pamate tawh na kipawlkhop theihna na kipumkhat nak leh nang a ding ziau. Kei pen ka beh pen hong gen leng Haukip ka hi ve. Haukipte khawng in leucin Thahdo kei le Kuki a kici ding ahi ve maw. Ahi hangin ah bang hanga ken Haukip khat in ah bang hang Zomi len ka hiam ci ka let theih nading tette thausa om ahi ve. Ka background um uh ahi cianga ken Zomi pom ngam e. Haukip ka hih manin ah Zomi hi keng cih bang om thei lo. Bang hang ko pen ko khua bangah khang sagih khang giat bang um ta kei uh ci kei a dingin ah a Zomi lo a bang kici ding ka hi a. Kei Kuki khawng kici kangkang se ding maw. Tua mah bangin ah ko, a ko nangawnin Kahbia mi nong cih nangawn un zong pom thei kei uh leh no a Zomi sit deuh cite na hong hanciam sam ve uh a, kikhiakhia kilang panpan. Ei le ei kithatlum, mi i sum khawng tawh, khemna leltak khawng tawh lungkim lai cih pen hong kidawm vo maw guai, hong kidawm mahmah vo. A awkaih zui in hong gen leng, no pen siang gen lian leng, Busing khuakhaite khawng suangpi pana mipil mahmah i ve, Zomi mah a kici ahi ve. A tuam khawng a ding nuam se lo. I mipil masa Doctor Vum Sonte khawng in zong Zomi mah a ci ahi ve. I mipi i gei a te tawh kilem lo in ah, hua gal va pek a te tawh kilem sawm kei a na hih uh hang bangmah hun ciang khua suak kei nu ci ei, tua pen hong theisak nuam ing, telsak nuam ing. I Zogam a bel a sum nei zawzaw khat in gen leh a zo zawzaw kiangah a tai lunglung hi lel hang in ah, tua bel kitelsiam ni in ah, CNA te in ah bang ciang target nei a, bang ciang politic thei i theih nop leh mi khat lam pai in ah, a lam a pai uh a leh, ngap tuak kei si a, na cidam tuak kei si a ci a leh, a inn a ciah ciangah amah ma na ki-in in ah, ka ci a dam lo mah kha hi ve maw ci. Amah le amah confident nei lo in ah, a dam lo kisa kha a va lum ahi ve, a ci na suak ahi ve, tua dan tawh kibang e. CNA te in ah ZRA Eastern Kawlgam ah a um ding hazat lua ahih man a, tua a hazat luat pen Kawl kumpite tawh kipawl hi ci a statement hong bawl uh pen a Zomi teng mah in um in, tun bang amau nuinui in, hih a Zomi sung pana a um teng in lah khah nawn peuhmah lo. I gawng hong tansak CNA te khawng, sum khawng hong lala te khawng, kum 30 sau tua in ah, i pa hi, i pa ngual hi ci kangkang kei napi, ZRA te in ah hong thuhilhna tua bang teng mah piang ding i muhkholhna hanga, i kikhualna ah bang cia i luang i ban bei lo a, tua hong sat pen maisak zo lo in, ka kem teng uh tua teng, tua teng, tua teng ci. Na maisak ding na sanggampa, na u na nau maisak lo in, minam dangte na maisak hang, cikmah ta bangmah khua suak lo ding na hi ve. Nang mihing khat pen gualzawhna hong piak, minam thupha hong piak ding pen nang i area sungah Pasian hong piakna mah hi ve. Gentehna in unau Zote zong hong hanciam vo. No pen maw, gentehna in Tedim kampaute in ah a Zomi khawng hong ut lo in ah, a Tedim sin khawng ci le ung, heh in nuak le un cin kilawm ahi ve. A tun a Zomi kipom nginge khin in, a tua pen no ut lo sawnsawn in, Zomi hi lo ci, ci kik bilbil a bang deih lai na hi uh hiam, bang kisam lai na hi uh hiam, no pen Zogam i cih hi ven, Zogam kicih khit ciang no bang deih lai na hi uh a le. A tun va leh tai se in CNA te khawng tawh na kipawl uh pen na sanggamte uh tawh kilem lo in, tuipi ngal kantan in ah na kilem uh hang tua pen no pen hehpih huai mahmah ding hi uh ci. Na mai uh a mipil masate zui zo le uh cin. Ti Go Gin, Zomi National Congress a phuan masa Ti Go Gin te khawng zui un la, MP, MLA Ngin Suan Hau te khawng nungzuih lel un la, Kawlgam ah ZNF, ZNLF a phuanpa Pu Mang Khan Pau te khawng na zui lel le uh cin, amaute in Zomi pom ahi ve. No tua dan khawng ah na hih uh hang maw, hehpih huai mahmah uh ci, Khalkhaten maw, tua bangin na hong it het lo ding. Minam pen sum tawh kilei thei lo, politic kimawlna tawmvei bek kha na hi ve. Tua na tel nop uh a leh tu laitakin a sum a pai tawh thau khawng tawh hong pian zang thei mau teh. Ai a ni khat ni ciangah kong huhsa uh hi ci a lawmten amau khutnuai koih na ut kei leh na ngawng tan ding ve. Tua pen na tel nop kei uh a leh i ZBC hun lai mahmah in zong ei lam Japan ngal hong tung ahih manin ah kua man lo, kho man lo hi. Lo a khawh man loh tak ciangin ah amau pen ngal um lo ei ve, ngal a um loh tak ciah kham lo, zangbuh lo khawng na kho man ei ciah sawm a khat tam, ei lam sawm a khat tawm. A tawm tak ciangah amau Falkhan a Zomi, ZBC nuai pana sum sawm a khat teng tawh Manglai sang hong ding ci ei ve. Tua takte Tedim lamte in ah bangbang le i sawm a khat tua bang hih kei ni e a cih takte bang ci sa na hi uh a, sawm a khat tampipi ka piaksa uh hi ci ei ve. Sawm a khat tua bang dana sum khawng tawh hong zolzol ten maw, sau vei khan lo e. A tawpna ah tua sum teng mah tawh no tungah thu hong nei ding hi. Tua pen na kidop kei vua le maw, unau Zote, na mai vua mipil masate na zui lel vo. Bishop Lian Khen Thangte khawng Zomi hong ci ngiungeu lel in, i vekpi a Zomite a hi pah lele, Zogam siampipa hi lele, kitang pek kul se lo. Pausiat loin ei pen Zomi a ut lo hi kei ung lah ci si. Ahi hanga la bangci ding ia langdo thapai pen, hih pen i gual lelh vai hi. Zomi nam sungah namke, kua namke tenah Zomi langpan den hiam cih pen ken ka bil a ka zak e ve Malaysia pan. I lawmten zong dong e, i lawmten bel Tedim ahi kei leh Zomite a mu ahi, ahi hang kua tenah kei ko Zomi hi lo, Tedim hi lo ci tektek hiam cih pen no le no na kiphawk leu cin, na sanggamte uh do inah minam dangte tawh na kipawl uh hang thau vei khan lo ding hi. Pu Khai Kam zong Pu Thuam Thawng tawh ngal a do hi maw? Amah nguak ngal a do hi lo hi. Min deih khawng ciah min bek pua se kei ni, a ngal do khawmte hi hang. Tedim do inah Khalkhate tawh na kipawl uh hang a met ding kuamah om kei hang. Ei teng kipumkhat photphot ding. Tua hong ngaihsun leu cin, hong siang gen mahmah ning ei. Tu laitakah Zomi thau tawi lakah a kipilsak bulom tangteng na thuak ni uh ciang hong nelsan lo ding ei. ZRA te beisak nuam cih ta zawzen bel a bei tak mah le na inn gei ve lawmte gul tawh kibang ahi ve. Minam kua teng it takpi hiam? Minam revival hong khat lawh nadingah a kitel ahi ve. Bang no, min no zukham khit khawng tak cia zasan kuang khatkhat khawng na nek khit uh cianga ZRA khawng na do den kei uh pen hoih lo hi ei guai. Ken zukham kha thu kong gen hi lo ei, zu zong dawn het lo kai ve. Zu tuai cianga kum 36 hih Zomi tangthu pausiat lo. A Zomi tawh kisai ahih nak le ken laibu bel na sim bilbel, S.T. Hau Go in lai a simna ah, a laigelhna ah Manglai siamte na sim leu cin, Khin Pyine bup pen zattang pau ding ka ngaihsutsut ciangin ah Tedim pau in, Tedim pau bek lem hi ci ei ve. Khalkhate in amau i awsuah ding thei lo in ah, ei lai i ci pen ca ci ei ve, lai ca khawng ci mawk ei tua pen. Tua bang dan om ngei lo hi ci ngiat ei ve. Tua ciangah S.D. Hau Go te, Pu Cin Sian Thang te nungzui to lelleng bang lau nading om ahi a? Bang lau nading om ahi a? Laimite lungsim na theih nop uh leh Chin khawng a deih hi dek lo, Chin tawh hong si zung ding in ah, tua tak ciangah a Chin a kipumkhat ding ci ei ve, amau deihna maw? I tel dingah tua Chin khempeuh khit zawh ciangah Chin sungah miu nuai su um teng pen hong kikaikhawm leh Khumi, Achu, Dai, Mara, Laimi hong kikhawm leh Laimi hong tam pen ding ei ve. Tua tak ciah democracy tabo taya a lawmten a mia tabo tu hong ci dingin Laimi hong laih ding, tua pen amau target ei ve. Bang hanga tun amau Laimi ci a en bang ci a, amau zong Chin pom thei a, bang ci en pom thei lo i cih pen thu nih om ei ve. Bang hanga en pom thei lo, amau bang hanga pom? Ok. En bang hang pom mah lo ding maw? Zomi min tawh kum hih tan kipai khin hi ven. Parliament khawng a kitu khin hi ven. ZNC kum bangzah phata a, Zomi Baptist Convention bangzah phata a, ei pen i dop phah ding um hi ven. Maw, a hangin ah amau Laimi movement hong sem lian leh bangmah lawhcing lo ding ahih cianga a Chin deih a kipawl vet in ah Chin pen hong pom ding uh in, hong pom khit teh democracy ngah ciang bang hi ding? Khalkha pau zang ding. Ka si ko, ka si ko, na zat nop le nau thu, kei bel ngap lo. Ni khat zong kilem kei nu ci. Ni khat zong kilem kei nu ci. Tua pen democracy khit ciangah Chin State bup ah common language bang hoih pen hiam hong ci ding in ah, amau Khalkha pau, amau tam pen ding, amau ngaihsutna maw. Tua tak ciang i minam zong laih ni ci ding ni dah, ZBC pen CBC a laih dan mah vua a, tua a met a ol thei dinga amau a zong ahi ve. En tua phawk kha lo in ah, i lawmten Chin sang thei in, en sang thei lo a bang cia, ei tuam deuh, i um omna tuam deuh hang kici kei vo. Makaite hawmthawh kei hong gen ning ei. ZRA le ZCD mi tawh kipawl thei lo na cih den kei uh. Koi lai-ah kimu hiam hong gen ning ei. No kipawl thei mi tawh, mi tawh kipawl theisa dana na kigen uh a, a sung taktak na um uh ciang kipawl zo lo pi uh cia, CJDC ah kum nih le lang nong um uh a, lawmte na tel pah ve uh a, Doctor Ngin Khan Khual te khawng, Falam pau la thei, Khalkha pau la thei, lawmte lungsim tei lua i cianga lawmte na sa lua e. Ei a dangte i galmuhna mi tawh kilem thei lo, a tangtatsa i ve. Nang zong na suak ciang na suak zo kei ve le. CJDC a kum nih i um a, i kilem kei a. Tua dan CNA te i target pen i gen dingah, CNA ten bang tawh hong si zong kik hiam tia Pu Nang Lian Thang in president kum nih hong sem, Pu Kip Khua Lian kum nih hong sem ahi ve. Tua sungin ah, amau bang power nei ei a, Khalkha ten amau i policy pen a zuih lian ni a koihsaksa ahi ve. Amau bangmah policy nei lo. Kum li bek hong khan ve Pu Nang Lian Thang te khawng zong maw. Tua cia CJDC tawh hong khemto leuleu in ah, ZRA te lut nuam lo, tuamtat, mi bongsong khawng ci. Bang tang lut mah ding ahi a, tua banga ZRA te CNA a lut dingin amau pen namke kipawlna, khua kipawlna, party khat kipawlna hi lo ZRA. Minam level ah a tai ei ciangah CNA tawh amau level ahi ve. Tua mi nuai a kun ding maw, tua tuatsak vo. A NLD khawng parliament ah i kah lo, khasum i nek khak lo cianga ngalkap PDF tu phuan pak cihte pawl hi lo ve ZRA pen. Tua hanga a lut lo hi maw, a lut lo hi. Tua pen tel ding. Tun Zampi khawnga, Keizang khawnga hong paite pen ei le ei hi in ah, ei le ei vive sum tawh hong khem hi in ah, ni bangzah hun ciang na kikhel kei uh zong a Zomi kici thupha bel no sang kei uh nuteh. Sang kei nuteh, bang hang hiam cihleh no i thupha san nading pen koi munah om hiam cihleh, na tu na ta khat, na tu na ta khang uh pen minam thupha pen sang thei lo ding, bang hang? Na sanggam uh do hi ve uh cin. ZRA in tuni ciang pau siat loin siah dong le mi bawlsia le bangcih pen thei ngei nai loin Falam myone nangawn kal khat zong suan ngei nai lo e. Pasian in tu ciangciang bang hanga Zomite gualzawhna hong pia cih pen i tel dingah tu ciangciang mi huang kikan ngei lo e. Huang kikan ngei lo. Kan ngei lo i hih nungsang Pasian in kidal nading pen i kidal kei a lela Pasian in mihai a hong koih ding. Tua ahih manah kidal ding. ZRA te galsiam dan hong kidawm vo, tu laitak mipite in ah bang hiam, Zomite ki-it takpi hiam ci-a Zogam ngalkapte in hong en cik ahi ve. Tedim khawng lawmte hong paisuk le tua tak ciangin ah, uihuk bangin, uihuk bang hong, hong ku ngeingai kei, statement khawng hong thoh daldal kei un, tua tak ciang Zogam ngalkapte in bang hong ci dia, i kipumkhat nading hong piang ahi ve. Sanggam Zo ci mai ni a, siang gen lian leng. Tu laitakin ah Zomi hi hang, ei zong unau khat hi hang, Zomi hi hang i kicihcih hun laitak e. Pianthakna tawh kibang, hehpihna, tu laitak hehpihna hun a um tawh kibang ahi ve. En a ut lo pipi khawng tu laitak ko Zomi hi lo, ko Tedim hi lo ci ta le zong, ko nga lo ah tutu ve, Zomi di ve ci tangtang, i zak lohna lawmten ko Zomi hi lo cih khawng na zangzang uh. Ahi hang tua Zomi hi ung, Zomi hi hang i kicih hun tawmvei sung bek hun hi. Ni khat ni ciang tua a ut teng amau a ut dan a Zomi hi hang cih zong kul nawn lo a, aw ko Zomi, aw no tuate maw cih hun hong tung ding ahi ve. Tuate khawng a hua lam a la talak lawh lo ding, a Zomi sungah la nam melma hong hi ding hi uh cin kidawm vo guai. Bangbang leh in a namke nong gen leng pen bel i Zomi kici sungah namke nih in pen Zomi pen si dektaka langpang mawk e. Zomi hi kei uh ci seusau mawk. Tun nam khat bawng khat kipat sawm ahi ve. Ka kanna ciang a maw, nam bawng khat kipat sawm a Zomi langpang ni a kipan nuam teng kipan phot vo. Zomi hihna pen a nei tuam a um loh zia, i kipawl theih nading ahih nak leh maw, i kipawl theih nading ahih nak leh Manipur bangah amau kipawlna tuamtuam nei lele, ahi hang a lian pen Zomi Council nuai-ah um lel uh, UZO te bang Zomi Council nuai-ah um ahi ve. Tua dan mah bangin ah siang gen lian hong gen taktak leng Zomi a kici teng no teng kikoko sangin ah ko bang a kah bia pian, ka beh min hong gen leng no Thahdote maw hong kici piante pawl Zomi pumte buang ka hi uh teh. No a Zomi kici thei ding dinmun, a Kuki zong a kici thei lo ding dinmunte hoihtak hong um zaw leu cin hoih sa ing. Bang kei zong bang ha Haukipte Zomi cih pen ko a dinga Doctor Daliante, Doctor Sian Za Khamte, Captain Neng Za Thang cihte khawng maw taw, minam sungah tampi tak a dia Zomi cihna kammal a zang uh ei cia kei a ding pen, kei a ding pom hak lo ve. Tua cia ka cihnopna ah tuate ahih mana tuate cih hi zaw kei inah, ei kidaiseh mawk i ciangah i kidaiseh teng pen sawt ciang tuate hong kici lala nasa hi hang. Nasa hi hang. Nasak dih lopi ei le ei kipuakhia pongmawk. Jesu gumpa honpa pen nang a ding kei a ding honpa hi cia na san danin Zomi zong nang a in sangsuk ziau lel leteh nopmawh nading om lo. Zong nang le nang kisuang nawn lo ding na hi ve. Inah tuni bel bangci dia Facebook zong 2012 Malaysia pan ka zat pan kipan tua vai zong gen nuam, gen nuam khol keng inah, a yang live hong khah ngei keng inah, tuni bel Pasian inah tutung khatlawhna hong pia ding hi. CNA te tawh a kipawl peuhmah na khan uh nuam ngei lo ding, na khan uh nuam ngei lo ding. Khalkhate politic pen tu ciangciang hong gen ning ei. Kitukna pa kinken ahi ve, a thuak kha lote na amau a awnel sum le pai pia zo zaw, ngamdang nangawn pan ngaldo ding inah amau ciah ta hi ve. Zomite ngamdang pan inah ngaldo ding i ciah nai hiam? Sum le pai zong i pia hiam? Amau pen bangzah cianga nainganzi tawh hong lehkuat a bangzah te Tedimte khemnop hong cih dan mah bangzah ciang khemnop hiam cih i theih dingah Dr. Pau Khan En i siapipa Zomi sungah i neih lian pen ahi professor khat ahi GZA makaipa pen khatvei inah ama genna mah ah mun khat ah thu ka gen ci ahi ve. Kawl kumpite aw, Zomite hong muanglah kei un, hong do ngei lo ding hi ung. Ko pen khukdina thu ngena ka kitangsapnate khukdin a Pasian tungah kikote hi ung. Ka ci ci ahi ve. Hong muanglah kei un, bang hang hiam cih leh en seng khawngah Zomite na, Colonel Lian Cin Zam, Son Khua Pau cihte khawngin ka luang uh tampi bei a Kawlgam ading a lamte hi ung ci inah thu ka gen ci ahi ve. Ahi hang inah ci ahi ve. Ka mai-ah la CNF te khawng um phitphet hi ci. Tua ahih manin i cihnopna ah CNA te na Kawl kumpi tawlan ahi ve maw? Ahi hang Dr. En no la ko tawlan ngei lo ding hi ung lah ci zel, amau muhna la ei la ci ni zel hi cia. Hihte nih sungah a deihna khat om ahi ve. Zomite a cihte a taktak a CNA te in lah Kawl kumpi do, CNO in lah tu do ngei lo hi a cihna pen a khiatna ve. CNA pen Zomite a dinga galkap hi lo a cihnopna hi ve, a tiamat piu lo cihna hi ve. Tua khawng i phawk ding kisam ahi ve. In bang om lai hiam cih leh a Khalson Topa kum bangzah hia khat a cin lai-a kikhawm ngeingai, ei zong pai ngei, ei lam pai ngeingai inah thu kigengen hi ci hi ve. Amau Kawl pau le Falam pau, Khalkha pau bekbek pau ta. Tua tak ciang ei lamte zong bang na ci hiam cih leh, ko zong Tedim pau tawh khatvei bek a cih tak cianga Sia Tuang Pau maw, hia Pi Dawta Sia Tuang Pau te pawl inah a nget tak cianga amah Sia En No nitak khat pia inah a tua nangawn pen Sia Tuang Pau in Kawl pau a let in amau Falam Khalkhate siate amau pau lamah va let lai uh inah tua nitak inah pau nam khat pau nam thum tawh thu ngen in a nuamsa peuhmah ngei ci ve. Dr. En No in maw, tuate i tel ding hi ziau, i tel ding amah zong a paukhiat lo hang inah i lawmten amau pen hong it hi dek lo, hong it hi dek lo. A kithuah taktakten lawmten a tawpna cianga mah kikhenna mah piang ahi ve. I makaite khawng mawhsak inah ZBC pan tai khe kei leng khawng i cih pen i zuausanpi hi in, no zong um taktak leu cin pen lawmten tua dan mah maw. CJDC khawng tawh hong khem ziauziau, hong khem ziauziau. Zomi nam cih pen i kipawlkhop nading ahi khak le i kilem penna a Tedim Chin khawng sang nuam lo dep a, a Tedim min khawng pua nuam lo dep i hih leh ci-a i kigawmna penpen ding, i kipumkhat theihna pen dinga Zomi i ci ahi ve. A Zomi ci taleng la ut tuan lo leuleu a bangci um ding ei tua leh maw, siang gen lian leng, ko bang siang gen lian leng a tua bangin no i ut dan tekin a pai ni ci leng pen bel a ka beh uh pen Hau Kip, ka behte pen Teizang pau sungah um ei, Saizang pau sungah um ei maw, Tedim pau sungah, Tonzang pau sungah um ei. Ko pen Thahdo pau a thei ngiat lo Zomi a ci pawl kai ve ua. Ka cihnopna ah tua bangin ah tuate ahih man, tuate ahih man kici leng a tu a sit i umsak den kei leh nang le nang a tuh dana kingaihsun na hih cianga ko pen Zomi hi lo, upama hong gen ning ei, ko Zomi hi lo Sihzang cih khawng, ko Zomi hi lo Zo cih khawng. A diakin Zote bang pen tangthu a ngaihsun leucin India gamah Paite tenah Zomi hi lo, Paitete khawng ci le bel na na sak theih ding uh ei ve. Ahi hang amau zong Zomi pom ahih nak le no a dinga a omsa a tua sung pan no a tuama utkhia a bang cih ding, a bang cih mawk ding. Zo ci sawnsawn lai. Zomi a kigawm theih khit ahih nak le a man hi lel lo maw? I paulap ding i zon nop ciang maw, nak tam lua hi ven. Tua pen nang le nang, nang le nang na kibawlsiatna i gentehna nong genteh leng a Zomi i deih loh manin a mi khawng pawlkhatte Pu Ngin Kam Lian ZCD a kideih hi lo, hi lo, Ngin Kam Lian a kideih lo hi khawng ci na paulap ding uh ei ve. Tun tu laitak bang tua Pasian hong ze-et ahi a, hoihtak hong khentel ning ei. ZCD in zong bangmah sem thei kei, ZCD mudah na hi uh le maw? Kuaman bangmah naingan zi sem thei kei. Tu laitakin Zomite bangci dana tui le nga, koici dana tuisian ngasian a siang dinga Pasian in hong san nuam hi ei. No, a Zomi, Zomi khempeuh, Sin khempeuh, Zomi, Zomi khempeuh Sin cia i paipai pen kum 70 cing tai ve. Kum 70 cing ai ve, a kibang ci i hih leh maw? A tua i lawmten deih lo ngeungau hi khin a, Zomi bei vet hen i cih le bel thu khat ei ve, i bei vet le zong pau lo i vek a pen a Sin a hi lel ding e. A Zomi la deih veve na hih nungsang Zomi ei cia Chin, Chin ei cia Zomi na cih den kei leh kei ka min ke tawh kipan pen si tawh va pan leng koici hi thei dia, a spelling mahmah kibang lo limlim phot. Tuate pawl pen i ngaihsun siam ding. I lawmten sang thei mah, sang thei mah, si sang phot mah, a san photna uh a dang hi lo. Amau tetti dinga a kizangkhia a Laimi min cih um lo ei ve. Amau le amau Laimi a kicih bek cih lo. Ei, Pasian in hong pia hi ven, ZBC um ei, Zomi kipawlna tuamtuam um ei, a tuate um sam hi ven. Zomi min tawh ZNC 99 kumin MP nih i nei a, 2015 in MP guk bang i nei ve le, tuate khawng i dop phah dinga Pasian in hong piak ahih cianga, hih tan kum, hih tan Zomi a pai khinsa khawng nungtuak daldal in Chin pi ne mah Zomi, Zomi a cih limlim beisak ding cih khawng i up haihai, i up haihai den kei pongmawk pen a bang dan hiam, a bang an hiam? Pawlkhatten bel ZRA a thapia peuhmah mipil khat zong dih um lo hi, Kawlpau thei lo, Kawllai thei lo hi. Ciu cinah ko bang bel a thei lo ci phot ni, thei kei mah ung. Ahi hang no a thei kisa tengin bang hanga tuate khemsa um na hi uam? Pausiat lo, ko a thei lo ten amau khem khawng nak thei lua e. Ko nak thei lua hi ung ei. In amau khemsa ciang tawh a nungta lai i hih mawk le bel CNA te pen tu laitak khangno thau tawite hi, man mah, nidang a te hi nawn kei, man lua, man lua. Ahi hang a policy uh a thokai pen hong gen ning ei. Zing Cungte, Lian Mung Sakhongte, Bawi Lian Mangte, Daniel Sakhongte, Thet Nite, Thang Ning Kite hi ve. Amau a policy khawng a khel hi lo ve. Ngal do ding hong ci un amau policy bangmah hi lo. Chin pi ne ah Teng Seng tawh a um lai un ah bang ci ei a, Teng Seng ngalkap hun lai un ah Chin pi ne ah thautawi dang um lo ding. CNA le Kawl ngalkap bek um ni a ci ei ve. No tua um khangno tet um mahmah lai veu ci aw. Na BA sinnate uh, Kali University khawng a na sinnate uh hong kan vo maw, kimu taktak leu ci na lawmte hong baih vet lo ding, na lawmte hong baih vet lo ding. Tua kong gente na en vo. Tua kipan Zogam ngalkap ah, Zogam sung pan ngalkap khat le nih teitei na tum kei vua le na minam uh tangthu kigelh lo ding. Uisi aksi bang sin uh teh. Zomite luang kifam na mi tun ZRA pan a site a cihtak kei zong 10, 20 tawh mi kikhem ngei lo ZRA pan si leh a paina thei lo cih zah dong ciang khaw ki-um ngei lo. A sih dong kai a luang kila hoih tak kiluang kiphum ahi ve. PDF khaw va lut ve uh a, bang hun a cih kithei lo ding, kha nih kha thum zong kiphawk nawn lo ding, bang hun a koi pan si cih zong kithei lo ding. Nang kua a dia si cih zong kithei lo ding ahi ve. Zogam galkapte amau a kiciamna uh bang, ka sisan a lum laiteng, a luan laiteng, Zogam le Zomi a dia ahi ve. Ei party khat khawng i tawlanzi kipan kizang dawn muan thau tawi nuam pak ziauten bang target i nei a, thau lawn fei ding, tai ziahziah ding cih ciang khawng hi lo maw, bangmah gimna om nai sam lo pi e guai. Kipat tunga minam a ding hi lo, minam vai hi lo na cici uh, makai pawlkhat hong kidawm leu cin maw. Doktha na lak uh hanga no Mangkangten hong zang hi lo pi, na Zomipite hong zak ahi cian na minam hong dinpih vo. Minam vai hi lo. Tawlanzi ahi taleh batayi nainganzi pen hong kipat ciang maw, a tawpna ah, a tawpna ah nahtakin tui taw zuan ci ve khangluiten. A tawpna minam tung mah tu ahi ve. Tun a minam vai mah a om hi ta hi ve. Moses pau bang hong bang vat lianliang maw. Nidang a ko pen minam galkap hi kei ung. Spring Revolution hi inah a kina khat pak hi, tu khawng ciang Zogam Zomi, Zogam galkap khawng na cih pen uh na lungsim uh na target uh lah Zomi ut het lo na ve uh a. A Zomi ci kei leu cin lah na fan sum hong pia dingte uh a Zomi deih teng ahi ciat tua nainganzi ka sakua dan na zat uh tu laitak thautawi Zomite hong kidawm vo maw, hong kidawm peuhmah vo. Tua na idea khawng hong kithei lua hi. Tua tak ciangin ah bang bang le hih zahta in ah Zogam sung hua Tuimang na dong vaivet nangawn CNA te pawite in ah hih zah dong ciang bang hang tualtang a hong tat theihna cih pen midang hi lo in ah innsung gal lauhuai zaw ahih man a, eima teng mah i pattah ahih manin ah mailam ah hih dan hong hi peuhmah, sanggam gungal lam ah tau leng bukfil cih khawng, Dalkhai khualui khuathak cih khawngte nak thuak lo mahmah ahih manin ah, nang thuak loh manin ah CNA te zong ei minam mah hi, midang hi lopi na cih luakluak mawk le bel na sanggamte i thuakna na thuakpih kei mawk le ni khat ni ciang nang hong kitawl mek ni ciangin ah thei pan ding na hi kei buang leh i kipumkhat kei leh sial ek tam a tam, Zomi tam cih tak tam ci, i tamna pen zang thei lo in ah ei le ei kivikvik in ah tua Zomi a do teng Myo Nuai Su kipawlna min le amau i group minte khawng a kiciamte i tuate pen na en ngeingai vo. A minamte lak uh la maipha ngah nawn lo ding. Khalkha ten la a deih bang va bawl ding, amau zong a thuak zawh tan uh um ding, a thuak zawh nawn lo ciang hong kikhen ding uh. Maw, tua khawng tak ciang na mipihte uh mah hong ci ding nai ve ua. Hong pil ta un la, gen nop tampi tawh. Tangthu hih i Chin State tangthu i theih nop leh kan masa phot ni zong kilem kul mah hi maw. I kilem ding mah hi. A hiang i lawmten i hihna ut vet loh beisak nuamte ta pen nang lam panin ah a Zomi bei vet hen na cih le bel a man ahi ve. A tua Zomi la deih sam na hih nungsanga na um cinten kul e. Na um cinten kul. Pausiat loh pen mi gam mi leituan hi lo i man ngal zo teitei ding, na en vo ngal zo teitei ding. Tu laitaka sum sawma khat tawh ngal hong Zomite hong kido hong kisah cimit sawmnate khawng patau kei vo. ZRA te pen maw, tun kolai a beimang khin hiam ci a nuih ciama na bawl kei vo. Lawmten na umdan khawng a veka hong thei lua, lawmte ngal a siam lua, hong nuihsan lua bang. Zomite hai lua i ciangah Zogam ngalkapte hih zahta kong huai nop uh hang, Tedim khuapi ka koih nop hang, Tedim khuapi sung mihaute lah dai khikhe, um khikhe, a pian nop bang piang phot hen, piang photphot le tua ciang thei pan ding hong cia hong koih khinkhian hen na en vo. Na kitangsap a ut un hong pai in ci. Tua dan hi inah i minam vai tawh kisai mi khemna tuak lua i hih maninah, minam vai i gen tak cianginah Pu Cin Sian Thangte, Pu Ngin Kam Liante, Dr. Do Khamte, Dr. Ngin Khan Khualte i gen ding bek, Dr. Pau Khan Khaite gen ding bek a i koih den thaman a kigual le lai ve. Amau zong gen ding, a dangten zong Pasian thu tawh kituak kei khawng ci veivai lo ding na hi ua. Na inn tualzang a mi hong tung ta in, Dr. khawng ci gemgam in, kipasian thu umsakin lam, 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 tu i Zogam Zomi cih khawng i lamte hoih ta, tua ciang hoih ta. I lamte hoih ta, Zogam a Zomi a ci la phuakin nang sungah thuakna taktak om lopi a la phuak na hih cianga a ZRA mudah den kei pongmawk nei ve. PD, ZRA luado ci leh a thu thei tum lai lo, pawite khemsa om inah PDF khawng cih lo, ZRA ten a sep uh um kei na ci se, na sa mahmah ing, sanggamte aw, na sa peuhmah ing. Nang na muhna pen tua ciang hi inah ZRA te muhna pen Zomi khat a om lai teng ci ahi ve. Zomi khat a om lai teng ci ahi ve amau muh. Pastor pawlkhat zong Zomi deih loin doctor khawng a om diadua in Zomi la kici kankan pongmawk inah Myanmar peuh bang peuh ci a phoihsi ding khawng biakna pawlpi khawng hong hih hih nawn kei vo. Na pawlpi mi ding uh no an hong pia ding Zomi bek hi. Khalkhate khawng no khawng ek a sim ding hi lopi bang. Maimai. Mangkangte in zong hong zat lohpi. Tua ciangah Sia Pau Khai gen dan mah bangah ZCD in zong a me ngahna teng uh hong thupi ngaihsut hen a cih mah bang Falam Khalkhate khawngah me ngah kei nu cei tua mah inah kidawm ni. I pu i pate in ngal sum thum nei hi. Meitei ngal, Pawi ngal, Lusei ngal ahi ve. Maw, Lusei cih bel tun zong a Paite kampau zong um lel na, Mizo State um ta lel piah ta na nawn kei, do nawn kinte. Aia tu laitakin a lauhuai lai Meitei ngal le Pawi ngal hi. Meitei ngal zong Pu Kam Hau hun lai zawh citak zo lel hang. Aiang Pawi ngal pen hong gen leng Pawite pen minam khat dan lulu tawh hong kikhem zel ahi mah, kilel zel a makai ei teng mah. Maw, siang gen lian leng Sukte ukpi hun lai-in zong Pu Kaih Mang le Pu Khan Thuamte amau Suk le Suk, Sukte le Sukte a kilem loh man uh a Pawi ngal na cial ci mai ni maw. Aiang tua pen amau beh vai hi. Minam hong sih khaih kei, piahtana kei. Tua Sukte, Pu Kam Haute mi pen khempeuh tu laitak Zomi i cih teng hi. Tua pen piahtana kei. Minam vai hong kisuk cianga ei unau kisiat, ei beh vai kisiat khawngte pen tawh hi nawn lo, kipawlkhawm ding e. ZRA ten ka sakhan uh halsak bangsak hong that nuam le veka that ding hi ven. Tua maisak zo lo na hi uh leh CNA tenah mi su teng buan, na sanggam nuang buansak e, sawma khat la mi teng a thahna, Saizang galzang, Saizang hausapa a thahna, Zelzalang a thahna khawng, puanza sungah sau tawh kaptipna khawng, ka neu thu mangmawng kigen tuate khawng maisak in. A PDF te sakhan hong halsak cihte maisak zo lo na ci uh pen ahi ve. Tua hi ei, maisak dan khawng Lai Siangtho tampipi na sim leu cin tua kithei pan ding hi. Na lungsim uh tu mahmah in khel unla, Guite innpi Ngo Khua Thang innah ka sanggam ka minampite sim ngei kei ning cihna tawh sihna a thuak bangin hong kingaihsun kik vo. ZRA te a sisan uh tawh a tamai uh a gelh hi ei. A sisan uh tawh tangthu a gelh uh ei maw. No i ui sih ak sih banga a sihna kithei lo. Hua khawngah si pen KKG te khawng bang zuau phuak inah hua lamah si bomkhia inah ngalkapte bomkhia si si ci. Na tate tek uh hong hilh unla, a hih theih leh nidanga a thuak mahmah na a sa mahmah ten zong Tedim lamah te hong gen sawn un. Nu le pate zong CNA pen kua hiam cih pen hong tel unla, na tate uh CNA a lut ding a om leh kham unla, Zogam ngalkap ah lutsak un. Zogam ngalkap ah na sih leh ka tu ka ta, ka u ka nau si hi ven, Zogam ngalkap ci ding na hi ve. Tua lo khawngah hian na sihna kithei lo ding, ka sikote kiangah, laiholhte kiangah nang kuaman thu hong sip peuhmah ding hi kei. Tuate hong kidawm un ci-inah, Moses Paute khawng i gengen leh a ei zong a tua dan pian mah hong hi kei inah i heh cianginah kihanggawp kha, i ki-it luat man, i kipumkhat nop man hi ei sanggamte bangbang leh. Hih banginah minam sawka identity hong kisukkhak ciang kipawl theih sawm ding hi hang. Nainganzi politic i deihna kibang kenteh. Nainganzi party cih khawng pen a kahte kah hin, a kah sung amau parliament kah sungah thunei hi lel inah bei kik zel hi. Aia hih minam thu ah thautawi minam ngalkap cih khawng pen a bei thei hi lo. Tettan um lo. Kum 5 cih hi lo ahih maninah pilvang ni, Zogam ngalkapte tha pia ding hi hang cih dan hi inah, tua kong gen teng pen kei simkhopin bel i mipil masate i laigelhte ka et et ciangin ah a tawpna a zuihtaksa ka hih cianga ken bel a zui hing. In ah zukham khit khawng tak ciangin ah i kua sat khit khawng tak cianga, zukham lung khawnga zasan kuangpi khatkhat khawng nek khit kawk cianga i tawtak lua kisa a awng awng hi het lo hing. Ci-in ah hong zawn ing ei. Bangbang le kipumkhat ni ei. Nidang lai-a ei Zomi, ZRA te i tel dingah 97 kuma Temtawng le Singkhuabuk khawng tawh ngaldo dan hi nawn lo, kizo thei nawn lo ahih manah ei zong CNA te dan mah in ah Standard Army pen neih zawh nading, vanlam pan hih zawh nading hanciam ding hi hang. 97 galdo lai bel tuzum neiten tuzum nangduai nangawn tawh kido tua pen maitang kituah a kizo thei lai maw. Tun tua pen tu hui khangte a dinga pen haivai lua ahih manin ah ei zong Standard Army kinei ding hi cih hanciam ding hi hang. Kipawl hun lua, kipawl hun lua. Chin Brotherhood a kicite zong hong gen vet ning ei. Hong gen ning ei. Falamte pen pil cih taka pil. Bogyoke Aung San in ah Japante, Mangkangte tawh kipawl in ah Japante do, Japante tawh kipawl in ah Mangkangte a do dan ei Falamten. Khalkha le Tedim hong saikak ei ve mau. A tak loh zaw na kipawl. Hong gen leng, census lai in ah Chin le Zomi vai dingin ah lawmte kipawl in ah Zomi hong do ei ve. Tun CNA a deih loh man uh a, a Zomi lam hong pawl dan a, Tedim lam pawl dan a kineih in ah amau pen naingan zi a siam lua. Tedim la zo lo ding, Khalkha la zo lo ding ahih cianga tua a zawh loh ding zawzaw pen khat zawzaw tawh kipawl ahi ve. Tua na theih nop vua leh Sia Ci Cin GS a kituh ding lai-a tetsa hong phauh pen Falamte ahi ve. Tulai Chin Brotherhood ci-a na muan mahmah uh PDF Zoland ten zong maw, Falamte nian khawng phawk kei nu cei. Amau Khalkhate a nan nop a man a hong pawl bawl bek hi na, no khawng hong it ding hi dek lo. No khawng hong thupi sim nu. Nambat khat, Khalkhate pen amau ngal le sa, Tedimte ahih kei leh Zomite cih limlim a khuak sung uah a za nuam ve lo, bei mai ding, bang lam tawh beisak ding. Pilna tawh maw, hatna tawh maw, thautang tawh maw, su tawh maw, zatui tawh maw cih pen amau hanciamna nambat khat i gal lian pen. Nambat nihna, Falamten naingan zi ka sakua dah hong lan, tetsa hong phauh thei te ei. Falamte zong maw, muang vet kei vo. Tua ahih manin ah mi pang bel hawihawi, pai kawi, pai daidai kawikawi lo ding, ZRA te mah bang ding mai leng. Ei le ei i neih kei le zong nek bang peuh ne lel leng hoih zaw lo ding hiam? Tu laitaka na thautawi uh PDA te zong na tel ve uh a, Tedim min khawng na puasak ve uh a, minam la bulphuh lo. People Defence ci mawk, kua hiam na defence uh, kua hiam na dal uh, na sanggamte uh na kap ve uh, na thau uh, thautangte uh pen CNA te a hi ahi ve maw? Ni khat ni ciang kong siksa uh, ko a hi ci ding, a ut bang bong zang ding, na thuak zawh le bel thu khat, na thuak zawh kei na ngawng hong tan ding ahi ve, tua hong pil ta vo, lungdam ei, tua teng ci ni ei.